Jesuh umnak hmun ah tlam a tling. Morupuai ngeitu cu an mualpho lo. Tlang cawnpiaknak ah eidin rawl mi bupi caah chambau in an um. Bawi Jesuh umnak hmun ah ṭanghal in an um bal lo. Dawtnak sungin zohkhenhtu kan thangṭhat lai. Kan herhmi zeizong vialte a kan pek ko. Velngeihnak in lamhruaitu kan thangṭhat lai. Cungnung Bawipa chambau bal lo. Leitung kan nunnak ah thluachuah ca Zumhngamnak mual ah lunglawm in kan nung. Bawi Jesuh kan hmuh tikah vansang in kan um bal lo. Harnak kan ton caan ah mitthli he mi zapi lakah lungder in kan um. Bawi Jesuh kan naih tikah lung a nuam. Kan dawtmi thil vialte kan ning lo. Leitung khuasaknak ah herh le par, zing le sang caah champhang in kan um. Bawi Jesuh kan hal tikah vansang in kan um bal lo. Dawtnak sungin zohkhenhtu kan thangṭhat lai. Kan herhmi zeizong vialte a kan pek ko. Velngeihnak in lamhruaitu kan thangṭhat lai. Cungnung Bawipa a chambau bal lo. Leitung kan nunnak ah thluachuah ca Zumhngamnak mual ah lunglawm in kan um. Bawi Jesuh kan hmuh tikah vansang in kan um bal lo. Bawi Jesuh kan hmuh tikah ngaihchia in kan um bal lo. Hallelujah. Ngaihchia in kan um bal lo. Bawipa nih sunparnak ko seh. Maw kan nun Bawipa thangṭhat, a sining vialte min thangṭhat, zeitluk zaangfahnak ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte ka ngaihthiam, zawtnak vialte ka damter, thlan chungin a ka khamh. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ka himnak ca lungpi na si, ka ralhruang cu nangmah na si. Zeihmanh nih an tluk kho lo na dawtnak hi. Rilipi nak hmanh khin a sang deuh i hmanh khin a sang deuhmi na dawtnak ri ngei lo in na ka dawt. Hallelujah, Hallelujah. Nangmah a ka sersiamtu, leidip lakin a ka cawisang, zeitin in dah thangṭhat loin um hnga? Ka nunnak hi na sunparnak ca kan hlan cang ka hmang Bawipa zungzal in kan thangṭhat. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah. Pastor Reverend Thla Thawng Cung lunglawmhnak zapei bengnak he sawm hna usih. A sunglawi tukmi amah thangṭhatnak mithiang ah lunglawm tein dam tein kan nunnak lam a kan hruai i amah thangṭhat kho ding in caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Ai pawlmi nan dihlak cungah ka lung aa lawm. Nan dihlak Pathian nih lam in hruai hna sehlaw thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu hi nan sinah zarh hnih ka um lai. Ni le thla ka rel ve kalnak bia ka ngeih i ka thinlung a ṭha pah lo. Khi ka hna ka lungnak khi a no. Keimah te lawng vanlawng ka va thawh te dingmi ka hei tuak ah khin ka ngeih hna a chia. Cuticun kum le lungṭha lung kum le zan nain kaa hngilh la ka ti nain ka lau kan ti ko cang. Ṭhen lai ka siang ve hna lo. Kan i mak deuh deuh kan i naih deuh deuh tikah i tlaihchannak a hung um chin lengmang le kaltak kan siang ve hna lo. Keimah zong lungnuam lo ngai in ka um ve ti kha nan ka dawt tuk caah a si, ka caah thla nan ka campiak tuk caah a si ti kha fiang tein ka hngalh caah nan cungah ka lung aa lawm tuk. Khrihfabu thla ka campiakmi a ka dawtu vialte nan dihlak cungah kai lawm tuk. Nan ca tuah khawhmi pakhat nan ka ngei lo, sihmanhsehlaw a ti khawh tawk Pathian sinah thluachuah hal in nan ca thla kan campiak ve lengmang hna. Pathian nih lam in hruai hna sehlaw thluachuahnak dong cat lo khi in umpi zungzal ko hna seh ti kha Pathian sinah thluachuah kan halpiak ve hna seh. Baibal Cathiang tuzing ah kan i hrawm dingmi hmun hnih ah kan van rel ta lai. Phungthluk bia a ngan pathum a hme a khat in palinak tiang kan rel lai. Ka fapa, kan cawnpiaknak cu philh hlah. Sihmanhsehlaw na lung nih ka nawlbia cu i cinken ko hna seh. Zeicahtiah nunsaunak le chansaunak le duhdim nunnuamhnak cu an in pek lai. Felnak le zumh awk tlakmi sinak kha i chuahtakter hna hlah. Na hngawng ah i ngerh hna law na lungtlap cungah i ṭial hna. Cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmuh lai. Felnak le zumh awk tlakmi sinak kha i chuahtakter hna hlah. Na hngawng ah i ngerh hna law na lungtlap cungah i ṭial hna. Cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmuh lai. Psalm number, sorry, Biathlam a ngan pahnih a mi pahranak in kan rel ṭhan lai. Biathlam a ngan pahnih a mi pahranak in kan van rel ṭhan lai. Sifahnak na in dingmi kha zeihmanh ṭih hna hlah. Hi bia hi ngai hmanh. Khuachia nih khan nangmah hneksaknak caah nan lak i a cheu cu thong ah a thlak hna lai. Harnak na inmi cu ni hra chung a si lai. Thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein um ko. Cun nunnak sui luchin kha kan pek lai. Thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein um ko. Cun nunnak sui luchin laksawng kha kan pek lai. Pakhat in kan rel ṭhan lai. Peter cakuat pakhatnak, Peter cakuat pakhatnak, sungh awk kan tlaknak ding a zawn hi kan theih lengmangmi, kan ngeih lengmangmi thawngṭha kong ah zumh awk a tlakmi zumtu kan si hi a biapi taktak ti kha langhter ka duh ko. Tusin caan ah Laimi kan si zoh tikah Pathian a biami le a zummi kan si ko nain thawngṭha ah zumh awk kan tlak ti rua lo ti ka ruah. Pathian thawngṭha kan ngeihnak ah tlaihkhat kan nei lo i zapi dirhmun kan nei lo i ai ṭhial lengmang mi sunghnak ah a kalmi kan si rua ti hi ka ruah. Le cuticun hla kan sak lengmang mi cu zeidah a si kan ti si ahcun Riva le Muleikua ah a min a ṭha Bawi Jesuh ka dawt ngaingai min midang nih an theih khawhnak hnga chim awkah kal ka duh. Kan ngan sak i thawngṭha dang kha um bang si maw keimah ka duh ti ti kha kan sak lengmang. Thawngṭha a va ru taktak i Jesuh Khrih cu misual mi kan caah vailam ah a nunnak a pek i amah a zummi paoh cu zungzal in an nung lai ti pin hi thawngṭha dang um ti lo. Jesuh Khrih cu ka caah a tho ṭhan, ka caah ci a nung, a tho ṭhan ti dah lo khi thawngṭha dang um ti lo. Cucu Mi nih nangmah le keimah kan nunnak zongah hin kan ruah awkah ka duh ngaingai. Mithiang Paul nih Korin cakuat pahnihnak a ngan 11 pali ah a timi cu Korin khua Khrihfabu hna sin a timi cu kanmah nih kan rak chimmi thawngṭha hi aa dang rumro komi thawngṭha in nan zuam lengmang tiah a ti hna. Tuzing caan ah hin Tawpi nu le pa u le nau hna, khoika bu kan um zongah zei bantuk thawngṭha kan theih zongah Pathian nih vawlei hi a dawt caah a fapa ngeihchun te a kan pek i cucaah amah a zummi paoh an thi lai lo ti dah lo cu thawngṭha dang um si ko ti khi tuzing caan ah ka hmuh khawhmi langhter ka duhmi a si. Le cucaah Tuzing ah hin Korin khuami hna sinah Paul nih ca a ṭialmi kan zoh a si ahcun Korin cakuat pahnihnak a ngan 11 a me pali ah a ṭial. Zeicahtiah nan sin i nan sinah a ra i kannih chimmi si loin Jesuh dang a hung chimmi zung kha nan rak pawlawm duahmah ko hna i kannih nih kan in chimhmi hna thlarau le thawngṭha he aa dang rumro komi nan rak cohlan duahmah fawn ko tiah zumtu hna mithiang pawl nih a sinak kha kan hmuh khawhmi a si. Le tu a langhter ka duhmi sermon te in hi chim ka duh. Jesuh Khrih nih a rak zul i a rak cohlan i Jesuh Khrih cawnpiaknak bia a rak theitu lamkaltu hna hi lamkaltu a nung pahnih sungmi na rel ahcun fiang tuk in a hmuh lai. Zeitluk in dah an i dawt, zeitluk in dah an lung aa rual, zeitluk in dah an ngeihchiat chawva an i sawm i zeitluk in dah Pathian hmaiah kun in lungrual tein thla an cam i dawtnak zapi an i sawm i Pathian an thangṭhat ti cu lamkaltu a ngan pahnih cungah fiang in kan hmuh khawh a si. Zeiruangah an rak zumhmi Khrih a cawnpiaknak hi keimah nih kan cu kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat nan i daw lai ti a cawnpiakmi hna hi a rawk lai i kan philh sual lai ti a phang tuk lai. Cu cawnpiaknak bak cu lamkaltu nih hin a dir bak in an dirpi i cucu an rak dirpi tuk i an nunnak bak in an rak langhter. Cucaah an i dawtnak le an lung aa rualnak le thawngṭha bakin an zumhnak ah fek tein an dirnak kha zumlotu nih an hmuh hna tikah an thangṭhat hna ti Baibal ah fiang tein kan hmuh khawh a si. Zeiruangah kanmah i zumtu kan si le kanmah i Jesuh Khrih zumtu kan si ti an ka kan chim bak lo. Midang sin zong kannih cu Khrih a zumtu kan si ti an chim bak lo. Sinain an i dawtnak le an zawn an i ruahnak le pakhat le pakhat an i ngaihthiamnak le an thil an i cawk i an lung aa rualnak, an i dawtnak nun pawngkam zul lo hna nih an hmuh tikah hi bak hi pei Jesuh Khrih a zultu taktak cu an si i zumtu taktak cu an si i tiah an rak kawhnak an rak auh hna rak si. Sihmanhsehlaw cu dawtnak nih an funtom cuahmah i hmunkhat te ah kar an rak hlan i a rawk sual lai tiah an ruah cuahmah lio ah an thilri nih an zuar i an zapi te an zawt lio ah. lamkaltu pakhat sinak le i dawtnak le i zawnruahnak cu zei nih dah a ṭheh i a kuai kan ti si ahcun pumpak miaknak nih pumpak zawnruahnak nih pumpak miaknak kawlnak nih lamkaltu rianṭuannak ai tuahmi a kuai. Ka nawl lai, cu tluk in ai dawmi Khrihfabu, cu tluk in ai dawmi Khrih zumhnak, cu tluk in ai dawmi dawtnak in a funtomtu cu zeitindah a ṭhen kan ti si ahcun keimah tinak nih pumpak zawnruahnak le miaknak nih a ṭhen. Lamkaltu panga na zoh a si ahcun Ananias le Safra tuanbia kan hmuh khawh. An chim cangmi cu an dum an zuar tikah an kut cungah phaisa a phak tikah lamkaltu rianṭuannak ca a dihlak tein an pe kho ti lo. Lamkaltu rianṭuannak ca a dihlak tein an pe kho ti lo. Tuzing ah ruat hmanh usih. Zeitin ah lamkaltu rianṭuannak Khrihfa zumhnak ai dawh tukmi tu a nung tukmi a ṭhen. Pumpak miaknak kawlnak he a ṭhen. Cucacun an tuu man a dihlak an pek khawh lo caah Peter bak nih Anania cu nan lo man i mah taktak ma si ko tiah a hal tikah a si ko a ti bak ve. Peter hmaika bak ah Anania cu ai ting i a thi ti kha kan hmuh. Lihchim a ṭhat lonak, Pathian sinah kammi tuah lo ṭih a nunnak hi mah pumpak miaknak lawng kawl hi ṭih a nunnak hi Anania tuanbia in kan hmuh khawh a si. Cucaah a nupi Safira cu Peter pat nih na va zong a vuitu inn chung an lut ti lo khih kutka hram ah an dir ko khih. Nan lo man hi mah bak na si ko ti a hal tikah a si ko a ti ve bak e ai peng le thi cawk ve ti kha Bible ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah lamkaltu rianṭuannak pakhat sinak i tluknak kha zeitindah a rak ṭhen? Pumpak miaknak le zalonnak nih a rak ṭhen. Nihin nih Khrihfa kan sinak ah kan i ṭhen ne luakmi hi Pathian kan ṭet tuk ruangah a si maw? Pathian kan duh tuknak ruangah a si maw? Pathian ram kauhter kan duh tuknak ruangah a si maw? Pumpak miaknak kan kawlnak le reng kan i cuhnak le ṭhutden kan i cuhnak a si sual a si ahcun a poi ngai dingmi thil a si ti kha tuzing ah langhter duhmi si. Fakpi in ruat ko si ti duh. Ka chim cheu. Nini ah Lairam ah biakinn tampi a dir i bu kan i ṭhen luaimai mi hi Khrih kan ṭetnak a si a ṭha ngai in nini tiang kan hmuh khawhmi ahcun Bawipa kan ṭet tuk ruangnak in ṭhutdan kan i cuh a si deuh ko ti hi a lang ngaingai mi thil a si. Pahnihnak, lamkaltu rianṭuannak ai dawh taktakmi kha zei nih dah a ṭhen hna kan ti si ahcun pahnihnak ah miphun holh nih a ṭhen hna. Miphun holh nih a ṭhen hna i zeitindah ṭhen hna kan ti si ahcun Judah mi chungin Greek holh a hmangmi le Hebrew holh a hmangmi an rak um. Judah mi chung bakbak a si ko nain Hebrew holh le Greek holh a hmangmi an um tikah cu Khrihfabu bu khat ah an um tikah Greek holh a hmangmi hna nih Hebrew holh a hmangmi pawl Khrihfa upa a ṭuan vevemi an si tikah Greek holh a hmangmi hna nih kannih kan nuhmei pawl cu thawhlawm zong na kan pek piak duh hna lo i na kan thleidan piak hna i zei ah na kan rel piak ding hna lo tinak ruangah lamkaltu rianṭuannak hi a buai i aa ṭhen. Hmunkip kaa kip kan va phan lonak ramdang zong a si ko. Kan thawhka ti project kan si lio ti ahcun Khrih kan thangṭhatnak ah miphun holh ai khat lomi tiang in kan rak i kawh nain Kan tam deuh deuh ahcun party kan form i kanmah miphun holh a hmangmi te a dang kan i tum lai tiah a kan ṭhen thluahmah tu hi holh a si ko, miphun a si ko ti kha tuzing ah hin kan theih khawhmi thil van langhter ka duhmi si. Khrih nih hin i ṭhen a kan duh maw? I ṭhen a kan duh lo. Zei bantuk holh nan man zongah Jesuh Khrih ah pumkhat a si i thlarau pakhat a dingmi cu Kawl pa le Lai pa zong hi thlarau tinung ah aa kholh cangmi cu lunglawm tein Pathian kan thangṭhat ti awk a si ko. Cu nun cu Bawipa nih kan duhpiakmi si ti kha tuzing caan ah langhter ka duhmi si. A pathumnak ah a ṭhentu lamkaltu rianṭuannak thawngṭha an rak zumhnak a ṭhentu a pathumnak cu zeidah a si kan ti si ahcun doctrine nih a ṭhen hna. Doctrine nih a ṭhen hna i cu doctrine a ṭhenmi hna cu zeidah a si? Lamkaltu Korin cakuat kan zumh a si ahcun Korin cakuat chungah pakhatnak Korin cakuat pakhatnak pakhat in na zoh ahcun na hmuh lai. Ṭhennak a tam lengluang i Pathian pakhat a biami ah ṭhatnak a tam i Zeitin an buai tiah cun kei cu Apollo bu, kei cu Peter bu, kei cu Paul a ṭanhmi bu tiah an i tuai lu. An i chep cang. Kei cu Apollo bu, kei cu Peter bu, kei cu Paul bu ka si tiah kei cu Khrih a ṭanh taktakmi ka si ti kha an rak i ertau i ṭhennak nganpi a chuah tikah cu kong cu Pathian a zum i ca tampi a kan ṭialpiaktu pawl nih a theih tikah a va kal riangmang i Korin khua hna sinah bia a chimmi cu an i ṭhennak lengluang a theih tikah a va timi hna cu a pakhatnak bik ah bia a hal hna. A zumtu vialte u le nau hna, vailam cung a thimi Khrih hi ṭhancheutertu a si maw? Tuzing ah ruat tuah hmanh usih. Paul nih a halmi hna cu unau zumtu vialte hna, vailam cung ah kan caah nunnak a pe a thimi pa hi ṭhancheutertu a si maw? A hal bakmi hna si. Khrih i aa ṭhenmi man a kawptertu, aa rem lomi man a remtertu a si lio caan ah kannih zumtu hi zei ruangah dah kan ṭhen? Zei ruangah dah kan ṭhen? Zei ruangah dah a kan huatter? Hi Khrih Jesuh nih vawlei ah a rak putmi thawngṭha a buru taktak a si maw ti kha an ruah ṭhan khawhnak ding caah Paul nih a halmi hna a si. Pahnihnak ah a hal ṭhanmi hna cu zeidah a hal? Kei cu Apollo bu, kei cu Peter bu, kei cu Paul bu ka si nan ti lengmang hi. Tuak ngai hmanh u. Paul nih a ci a tuh, Apollo nih a ti a toih. A ṭhiantertu le a tleuhtertu le a ṭhantertu hi Paul zong a si lo, Apollo zong a si lo. Cungnu nih kan Pathian a si tiah Paul nih a chimh hna. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Zeiruangah Paul ah nan buai, Apollo ah nan buai? A ci a keuhtertu, a thei, a ṭhenter i a tlaitertu cungnung bik Pathian ah hin nan buai deuh awk a si lo maw tiah fiang tuk in Korin khuami hna a cawnpiak hna bantukin nihin Laimi zong hi mithiang pawl nih a kan cawnpiak ve ti hi tuzing caan ah philh hna hlah usih ka sawm kan duh hna. Nihin Laimi Pathian nakin dawh thawngṭha chimtu ah kan buai deuh cang hi maw? Kan ruah ngaingai a um, awk a um cang i thawngṭha bia a phurtu minung cu zeitluk in aa dawh a fim a thiam ko zong ah kan uar lem hna lo zong a poi lo. Anmah ka kan duh lem hna lo zong a poi lo. An phurmi thawngṭha a rian an ṭuan i Bawipa tu uar in amah tu cu rak cawi in a duhnak zeidah a si tiah kawl ko hna usih. Cucu Bawipa nih a duh bikmi si ko. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Keimah thla thawng cung in nan ka philh zong a poi lo. Nan ka hngalh ti lo zong a poi lo. Sinain a thawngṭha a kan hrawmh i kan caah nunnak a petu Bawipa nan philh lo i cu Jesuh Khrih dungin duhning in nan nunnak nan rak hman i Pathian caah zumh awk tlak tein nan nun kha Bawipa nih a lawmhmi thil a si. Cu nunnak ahcun nan nunnak hi fek tein hram bunh u law kar rak hlang u law zei bantuk nuamhnak a harnak zong nih ṭhan kho ti lomi nunnak Khrih pakhat aa hlawtmi chungah kar hlan dingin nan nunnak hi fehter ko tiah sawm kan duh hna si. Le cucaah cu Apollo a puai ding si lo, Paul a puai ding si lo, a van ti bak tiah a timi cu Apollo bu, Paul bu nan ti cuahmah lio ah te bia a hal hna. Cuti si hmun ah cun kei cu Peter ka ṭanh i Paul ka ṭanh nan ti. Aman nan ca i vailamtahnak cung i a thimi kha Paul dara si a hal hna. Ruat cang law, tuzing ah hin ruat tuak ti ka duh ve, keimah zong nih ka ruah cuahmah ve. Paul nih Korin khuami hna a halmi hna cu Apollo ka ṭanh, kei cu Paul bu nan ti caah nan ca i vailamtahnak cungah nan sual ngaihthiamnak caah ca a thimi kha Paul dara si. Paul nan ṭanh tuk i ti ka dong si cu. Cucaah nan buai tukmi pawl hi nan caah nan sual ngaihthiamnak ca vailam cung a thimi si lo. Pathian Fapa Bawi Jesuh a si kha zeitik hmanh rak philh hlah u tiah Paul nih a cawnpiakmi hna a si. Pahnihnak a hal ṭhanmi hna cu zeidah a hal ṭhan hna kan ti si ahcun nan zumh i a ti. Bawi ah nan cohlan i tipil nan in ah khan Apollo zultu si dingah a tipil nan in. Paul zultu si dingah a tipil nan in. Peter zultu si dingah a tipil nan in. A si lo kha nan caah a thi a tho ṭhanmi Jesuh Khrih zultu si dingah tipil na in kha van ruat ṭhan tu a ti ṭhan tu cu mithiang Paul a si. Zing caan dawtmi u le nau hna, Jesuh Khrih ka Bawipa le ka Khamhtu ah ka cohlan tiah tipil dingmi vialte hna Jesuh Khrih zultu si dingah dawk tipil ka in khah ti hi tuzing caan a thar tein Pathian bia nih kan theihter ṭhanmi a si. Cucaah kei cu Apollo bu Paul bu ka si tiah an rak buai i an i ṭhen dih. Nini Lairam zongah kan i ṭhen cuahmah cu Jesuh Khrih kan ṭhen tuk ruangah a si lo. A minung kan ṭhen tuk ruang le Jesuh kan i tlaih tuk ruang hmanh a si lo. Miphun kan tlaihchan tuk ruang le u le nau ṭet in kan kalnak nih Jesuh Khrih a cheu hngal cuahmah i zumh awk a tlakmi Khrihfa sinak hi zumh tlak lo dirhmun ah a chiah cuahmah cang i Jesuh Khrih muisamnak le minung muisam a lang cuahmah i Pathian nih sunparnak a co ti lonak a si. Cucu tuzing ah fakpi in nangmah le keimah nunnak zongah ruat ṭhan ko tuah hna usih. Kan Pathian hi ṭhancheutertu a si maw? Dawttertu na paw a si? Remlotertu a si maw? Remtertu na paw a si ti hi a pakhatnak bik ah thazaang pek le thawngṭha kan zumhnak ah zumh awk tlak tein kan nunnak rak hmang ko hna usih ti hi sawm kan duh hna si. Pahnihnak ah Zumtu a si cangmi hna nih cun a pahnihnak ah zumh awk kan tlaknak ding cu nu kong pa kong ah zumh awk a tlakmi Laimi kan si hi a biapi tuk cang. Zumhnak ah kan upa ve cang i kum za a ring to ti lomi Laimi zumtu kan sinak ah nu kong pa kong ah zumh a tlakmi kan sining hi a biapi taktak. Zuam a ngan sum thum, zuam a ngan sum tum le pakhat a ne pakhat ahcun zuam bak nih a timi zeitindah ti ka mit nungak na ngiar chih chih lai lo tiah ka ti. Ka mit nungak na ngiar chih lai lo tiah Job nih ka mit kha bia ka ka pek i nihin cun a kan cawn cuahmah kha nu le hna pa le hna ngaknu tlangval vialte hna Jesuh Khrih dawtnak theih i biatak ṭet kan timi cu Khrih ca zumh awk tlak tein dir kan timi cu nungak nih a nungaknak thianghlim tein zumh awk tlak tein hman i tlangval nih a tlanvalnak zumh awk tlak tein thianghlim tein hman i nutung sinak kha patung sinak kha zumh awk tlak tein hman hi Pathian ca zumh awk tlak tein dir si ko ti kha kan chim lengmang mi si. Na na tunnak ah na patunnak ah zumh awk na tlak maw? Kan sining a kan hngalhtertu Pathian bia a si awk si. Kei cu mi zeidah ka si ti a kan hngalhtertu hi Pathian biatak a si awk si ko. Cucaah cun zeitluk nungak dawh le Singtung nutung ṭha an um zongah nutung na ka tung hna anih nu ka si cang i anih pa ka si cang ti hi Thiang Thlarau nih kan hngalhter selaw anih pa anih nu kan sinak ah zumh awk tlak tein thianghlim tein kan nunnak a kan hmantertu hi biatak thawngṭha kan theihnak nih zumh awk tlak nun ah kan hruai ko seh ti hi tuzing caan ah thawngṭha thazaang pek kan duh hna si. Cucaah ka chim tawnmi Lairam ah hin kan pianthar taktak a si ko ahcun nu le va ṭhen hi um ti hlah seh. Lairam ah Pathian thiangtho nih kan nunnak ah bia a chim taktak ko a si ahcun lakfa pawi um ti hlah seh. Lairam ah Pathian biatak kan pem taktak ko a si ahcun thil tla um ti hlah seh. Ti hi kei cu ka nunnak ah ka chim lengmang tawnmi si ko. Nu le va i ṭhen, lakfa pawi, sulkau, phun nan kan chim si ahcun kan fanu kan fapa hna Khrihfa a si cangmi hna Pathian hmaika te a thiammi ṭhitumnak he ṭhi u law tlikzam zong hi um ti hlah seh. Zei ruangah a thiam tukmi Pathian a zumtu pei kan si cu? Nu kong pa kongah zumh awk kan tlak ding hi a biapi tuk hringhran. Cucaah na nupi cungah zumh awk tlak tein um law na va cungah zumh awk tlak tein um law patung kan sinak le nutung kan sinak hi zumh awk tlak tein Pathian sunparnak kan langhnak tu ah kan langhternak tu ah hmang hna usih law nungak hna nih nan nungaknak le tlangval hna nih nan tlangvalnak hi zumh awk tlak a thiammi sinak he Pathian sunparnak langhter dingah tuzing caan thawngṭha sawm ka duh hna si. Joseph amah ram hmanh a si lo miphun dang ram ah a unau nih an zuar i a unau nih an zuarnak ah Potiphar sinah a phan i Potiphar nupi nih kaihrian a ti i ka ihpi ko a ti ah khan kan chim kha. Zeiruangah dah Pathian a ṭih lawng si loin Potiphar nupi hi Joseph nih a sualpi lo, a ihpi lo kan ti ahcun Pathian a ṭih lawng si lo nain Pathian a ṭihnak pakhat a si nain a pahnihnak ahcun ihpi a sawmtu hi nungak a si maw, a lawn maw ti hi a theih. Mi nupi a si caah a thiang lo ti ka a hngalh cu. Cucaah cun hi ka ihpi ahcun ka biakmi ka zumhmi ka Pathian nih mi nupi chuh cu a duh lo caah ka hrial awk a si ti a hngalhtertu hi a zumhmi a biakmi kan Pathian si. Nangmah le keimah zong zei thil kan tuah lai ti hmanh ah a thiang maw, ka tawng kho maw, ka la kho maw, ka biakmi Pathian nih a duhmi a si maw, Bawipa nih ka chiatter sual la maw ti ruat tu tein Pathian a duh lomi a si ahcun ruat in hi nu cu hi pa cu a thiang lomi tawng a ṭha lo ti kha kan hngalh a si ahcun Bawipa kan zumhnak in hrial u si law tei khawh i zuam u si law Khrih ca Pathian ca zumh awk tlak tein kan nunnak kan sersiam khawh a si ahcun kan nunnak ah Pathian nih a ṭhatnak a dawtnak a kan hrawm hrimhrim ko lai ti hi tuzing caan ah langhter ka duhmi si. Hi cu caan cun Potiphar nupi a luat lo nutung a si ti kha a theih tikah zumhnak in a hrial. Nangmah le keimah cu tuzing caan ah zumh kan tlak maw? Laimi kan piangthar taktak nain Pathian nih a duh lo ti kan theih ko nain a tuah ṭualmalmi kan si cu. Hi cu a ṭha lo ti kan theih cuahmah ko nain a tuah cuahmahmi kan si cu. Zeitluk in dah zumh awk an tlak lo kha kan nunnak hi zoh duh si law Evangelist Peter Thang Thang nih kan pa nih thiam tuk na kan chimh kha kanmah nupi cungah zumh awk tlak in kan nupi le hi thlawp le zohkhenhtu a ṭang ko si law kan vale thlawp le zohkhenhnak tu a ṭang ko si law mi va mi nupi cu thawngṭha chimtu an si zongah thawngṭha men ti hna hlah usih. Pathian nih a kan mawhchiatmi kan si sual lai ti hi tuzing caan langhter ka duhmi si. Tuni nu le pa u le nau hna langhter ka duh rih. Zeitluk in a nuh chih len zongah zeitluk in a nuh chih len zongah a duh lo. Joseph nih a pharh riangmang i a kaltak i a angkileng tiang in a kaltak i Pathian caah zumh awk tlak tein a nungmi pa ka chim cang lai. Zoh tuah. Na pawngkam ah minung an um maw? Nangmah le keimah te lawng kan si hi. Ka ih ko a ti lio ah khan Joseph nih a pawngkam minung rak zoh seh a ih kho lai. Sihmanhsehlaw a pawngkam Pathian salpa Joseph nih a zoh lo. Pawngkam minung rak zoh sila sualpi kho ko kha. Sinain pawngkam minung a zoh lo, a zohmi cu a biakmi Pathian kha a zoh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung nih a ka hmuh lo zong a biakmi Pathian nih a ka hmuh ti hi Joseph a nunnak a si. Nihin ca dawtmi nu le pa u le nau hna, kan pawngkam zoh tuk in kal duh hlah usih. Cungnung bik Pathian zoh tu tein kal ko usih. Minung nih an ka hmuh lo zongah a biakmi Pathian nih a ka hmuh tiah zumh awk tlak tein kan nunnak kan hman ko a si ahcun Pathian nih thluachuahnak a kan pek lai i lam a kan hruai zungzal ko lai ti hi tuzing caan ah langhter le sawm kan duh hna. Pathian cu zumh awk a tlak tukmi si caah thianghlim tein kan nunnak hmang ko hna usih. Nu kong pa kong ah zumh a tlak laimi si hna usih law mi nupi mi va cungah aa nu suang tuk in zok a thiami nunnak ah a kalmi si loin zumh awk tlak tein Pathian min pa a langhter i mah nupi le mah va cungah a felmi si usih law nungak hna le tlangval hna nih Pathian a duh lomi ṭhatlonak vialte hrial in kan tlanvalnak hi thianghlim tein kan nungaknak a thianghlim tein zumh awk tlak tein bangin kan sining cio in Pathian ṭhatnak dawtnak a langhter ko hna usih tiah tuzing caan ah Bawipa in sawm kan duh hna si. Kan zung rianṭuannak le kan i hlawhfanak ah hin sipuayi kan tuah i dawr kan tuahnak ah hin sungh awk a tlakmi zumtu si ko hna usih. Zingcaan zaangfah kan nawl hna. A luan ciami na nunnak kha rak zoh law na vauchia rak zoh ṭhan ti hi sawm kan duh. Sipuayi na tuahnak ah na vauchia kha a hmaan maw? Vauchia kan hakkau tuk in thil na tuah sual maw? Nihin Laimi Delhi a ummi hna Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan pawcawmnak a phunphun Pathian nih an thlenpiak hna i ca a ṭial cuahmahmi zong nih lih in phaisa hmuh rak i tim hrimhrim hlah. Amah nih a timhmi tein ca a ṭial tikah phaisa hmuh rak i zuam law ramdang ah thil a kuat cuahmahmi hna hahkauh tuk in maw thil hi rak kuah in a man rak la lai ci. Laitlang ah Mizoram ah cun India ram ah cun Christmas a si lai ko ah hin thil man an kai lo. An ṭum i sale timi a um peng. Sifak zawn an ruat i nuhmei zawn an ruat i Christmas lai derman te ah cun an ṭum thluahmah. Cuticun kan Laimi cu kan ṭum ve awk a si nain Christmas lai ko ah hin kan thil man a fak. An ti thum hlei nga ṭum. Kai lawm tuk i ka va kalnak ah huan a tawnnak ah ka hmuh tik i kai lawm tuk i hi hna cu Christmas lai an ṭum caah Christmas lai an ṭum caah Pathian nih an rianṭuannak le an cawlcanghnak ah khawm a pekter ko hna lai, a mithmai a hmuhter ko hna lai, kai lawm tuk ka ti tikah an pawngkam a ummi dawr a tuahmi nih ziah an tummi hi thong 20 le thong nga an hauhmi khi thong 15 an tu i thong hra an zuarmi khi thong riat le zanga a zun siang. Ka dawtmi Khrihfabu hna, minung hi kan thlen khawh ko hna lai ka si. Thawngṭha kan chimnak zongah sipuai kan tuahnak zongah minung kan thlen khawh ko nain kan khawh lomi cu Pathian nih kan si. Zu kan tla maw, thluachuah pek kan tla maw, thawngṭha chim tu thawk in zumtu nangmah le keimah. Voikhat cu kawl kan tlawng i Laimi dawr ah thil kan caw i kan kan duh tuk ti mu. Kan duh tuk kan ti pastor nan si caah thong riat a hauh le thong si thong khat kan duh hna kan duh hna. Kan i lawm tuk ning hi amak. Na kan cu Pathian nih thluachuah pe ko seh kan ti. Kan ra deuh i kan va kal deuh i Laimi dawr pakhatnak ah kan va kal ṭhan i cu bantuk ka ti cu kan hmuh i aa khat taktak. A rak kan chum tuk rua kan rak ti lio caan ah aa khat bak mi pakhat nu dawr ah cun thong li le zanga si zeicahdah kan ni. Tuzing caan a dawtmi u le nau hna, Jesuh nih kan cawnpiak hi vawlei thil Vawleicung thil tuahto mi ah sungdawh nan tlak lo ahcun zeitindah rumnak taktak cu nan hmuh khawh lai tiah a kan titu kan Pathian a si. Tuak hmanh u. Ṭha tein lung a ngan lei ka va rel te hmanh u. Mihrokhrawl pa cazin tlaih a thiam tukmi kong kan cawnpiak kha. Cu caca donghnak ah timi cu nanmah thil a si lomi ah zumh awk nan tlak lo ahcun nan thil taktak cu zeitindah Pathian nih an pek khawh hna lai ti. Cucaah kan thil tuahnak le sipuai kan tuahnak le nihin ni caan ah kan khuasak tuntuknak ah Laimi hna biakinn chung i kan lung a tlo i zumh awk kan tlak bantukin a leng zongah zumh awk tlak a si ṭha tuk usih law kan vawlei hi vancung pennak mi kip nih an hmuh cang hna dakaw. Fimnak le tleinak cu um ti hnga lo Pathian ṭhatnak in mi vialte an thangṭhat dih cang hna dakaw. Cucaah thil kan tuahnak le kan sipuai i tuahnak ah hin zumh awk a tlakmi zumtu si ve ko hna usih ti hi a pathumnak ah van in sawm hna ka duhmi a si. A palinak ah zei bantuk ah dah zumh awk kan tlak lai kan ti si ahcun bia kan i kamnak ah zumh awk a tlakmi kan si hau. Kan biakam a zul bakmi, kan biakam ah a fek bakmi, kan biakam ah kan i kammi Pathian hmaika bia kan i kam i minung hmaika bia kan i kammi hi zumh awk a tlak tein kan dirpi kan kalpi awk a biapi taktak. Nu le pa hna, fanau le vialte nungak tlangval hna, Bawi Jesuh sinah awi zeizat thla na cam i Pathian sin i bia nai kammi kha voi zeizat dah Pathian kha na deuh cang. Keimah zong ka si ve. Thla ka cam i Pathian sinah bia kai kammi ka tuah lomi tampi a um. Nang teh voi zeizat dah Pathian sinah biakamnak na tuah i na biakamnak kha na let i zulh loin na um kha. Cucaah cun kan biakam ah zumh awk a tlakmi si tuah hna usih law Laimi kan nu kan pa nih ka biakam le ka tlak te phungthluk ah an ngeih kha bia. Laimi pasal ka biakam le ka tlak te ka bia ka thi la ka bia ka dum la ti kha Laimi Pathian kan rak zumh hna hna zumh awk a rak tlak i Pathian caah zumh Pathian kan zumh ruangah mipi ca zumh awk a tlakmi kan rak si. Cucaah cun phungchimtu nih a kan ṭialpiakmi, a kan chimhmi cu zeidah a si? Phungchimtu a ngan panga a bi palinak ah zeitin na ti? Cucaah Pathian sin i biakamnak na tuah tikah phulram in cucu zul ko. Pathian nih mihrut cu zeihmanh ah a hat hna lo, ka tuah lai tiah naa kammi kha va tuah ko. Bia i kam cung i tuah lonak tuah lonak cun i kam lo lawlaw kha a ṭha deuh. Bia i kamnak in tuah lonak cha cun i kam lo lawlaw a ṭha deuh ti kha Pathian bia nih tuzing caan ah fiang tuk in a kan cawnpiakmi si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, na biakam ah sungh awk na tlak maw? Na minung cungah teh sungh awk na tlak maw? Ka tuah lai tiah na timi ah khan na letmi a tam cang maw? Cucaah upa sinah cun chim duh hlah, ngakchia kan hrinmi upa ngakchia lungfim lo hmanh ah lengva na duh le cangka tein cucu ka van put la na ti cu put bak put bak na kam cung i na fa na put lo ahcun an sung thai ti lai lo an sung thai ti lai lo bochan awk tlak tuk in an bochan ngam ti lai lo na len lai zongah Cucu ka rak in put la fel tein rak um na ti ko zongah an sung kho ti lai lo. Ka nu na ka hlen ko lai tiah an ti pinah cu bantuk fa na ngeihmi na hlen lengmangmi cu a donghnak ah hringtu ah ai chuah ve te lai. Na tuhmi kha a theipa nangmah nih na sun te lai kha zeitik hmanh ah rak philh hlah tiah sawm na duhmi si. Cucaah Baibal chungah kan hmuhmi cu ralbawi Jephthah kong kan hmuh. Ralbawi Jephthah cu Pathian nih a hman taktakmi a si. Thawngṭha a chim cuahmah ah Pathian rian a ṭuan cuahmah nak ah ṭhawng ngai in Pathian nih a hmanmi pa a si. Voikhat cu raltuknak ah kal i bia aa kam Pathian hmaika ah. Pathian nih ṭhawng taktak in a hman cuahmah i Ammon ral doh dingah a kal tikah Bawipa, Ammon ral khi ka tuk lai i ka tei a si ahcun ka inn chungin a rak chuak i a ka dong hmasami kha nangmah ca raithawinak ah a pekchanh lai tiah Pathian sinah ka a pau i Pathian sinah bia chim i ai kam tikah ral a tuk i a tei tikah ral teinak Pathian nih a pek i ral teinak in lunglawm tuk in a rak tlun tikah innchung ah neihmi pakhat hmanh um lo. A neihmi cu fadang pakhat hmanh a nei lo, fanu pakhat te lawng a rak ngei. Bible thiamsang nih kan chimmi cu Pathian sin pi a rak i kam ah hin uico tumpi a nganmi pi a neih i cu nih cun a rak lawi cang paoh ah khan a don i a rak lawmh tawn caah cuka cun ral teinak ka tlun tikah uico pi nih khan a ka don te ko lai i tiah a ti i Pathian sinah a ka a rak pau i ral teinak a rak tlun tikah a uico nih dong ti loin fanu fangkhat a neihmi nih kuangte le la in a rak don tikah Zeptah ralbawi Zeptah cu a mithmai a chia colh. Ka fanu, na ka na ka deuh ngaingai, na ka tlakter ngaingai. A chim na cangka tein a fanu a dawngtu nih a timi cu ka pa Pathian sinah na ka na pau cang ko a si ahcun phurang in tuah ko. Rian ti hlah tuah ko. Asinain na fanu hi nungak no te ka si rih caah thla hnih tein ka nungaknak hi ka hawile he tlang cungah kan va ṭah ta lai. Caan rak ka pe ta a ti i a fanu te cu thla hnih caan a pek i a hawile he a nungaknak virgin a sinak suk awk a tlaknak cu tlang ah an va kal i an ṭap i a caan a dih hnu ah caan a tlin cang cang. Pathian sinah a pa nih bia a chim i a ka a pau bantukin Pathian sinah a fanu te cu khangh thawinak a pek. Hi nih a kan cawnpiakmi cu kan fanu le kan fapa taktak raithawinak kan pek lai ti hi a kan cawnpiak duhmi si lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna na biakam ah sungh awk na tlak maw? Na kammi kha na tuah lomi a tam maw? Na tuahmi dah a tam deuh, na tuah lomi dah a tam deuh? Zumtu a si cangmi hna nih cun minung cungah Pathian cungah biakamnak kan tuahmi hi kan tuah ko sih. Kan tuah khawh lomi zong hi i kam tuk duh hlah usih. Cucaah cun kan i kam vemi le kan tuahmi aa tling suk awk a tlak in kan i kammi hi tuah ko hna usih law kan biakammi kan tuahsernak in zumh kan tlaknak in zul hna usih law Pathian ṭhatnak le dawtnak ka langhter ko hna usih ti hi tuzing caan ah thawngṭha in thazaang pek kan duh hna si. A donghnak ah a donghnak le a panganak ah chim ka duhmi cu harnak kan tonnak caan ah harnak kan tonnak caan zumtu cu zumh awk kan tlak chinchin awk a si. Ka chim ta lai. Hlanlio zumtu hna hi rum pennak tangah process te kutdong khiphim te Khrihfa an rak si lio mi te hi tuzing caan ah langhter ka duh. Cu ahcun kutdong rel khim kutdong khiah te Khrihfa an rak si. Cu rum pennak tangah cun loudspeaker in mizapi lengah an chuak i an dir lio ah an van au i Caesar tiah minung pakhat nih a van au i siangpahrang a si, siangpahrang a si, siangpahrang a si. An au i Caesar a van au ṭhan tikah Pathian a si, Pathian a si, Pathian a si tiah an au i au lomi paohpaoh cu an dirnak hmun ah vainam in an hngawng chawh cuahmah i si. Ruat ko law, ruat cang ko law, Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si ti a zummi Khrihfa a lut cang i nunnak ah Jesuh cu bawi ah a rak ser cangmi hna nih cun Caesar Pathian a si, Pathian a si an au cuahmah tikah Khrih zumtu a si i Khrih bawi le khamhtu a cohlang cangmi hna nih cun Caesar cu Pathian a si ti kho ti. Kan au ve lo ahcun kan mawng a kan chuk la ti an theih tuk. Sinai an au kho ti lo i Pathian a si, Caesar cu Pathian a si an au cuahmah lio annih cu an lu an i khun i khualei te an zoh. Zei nih dah Caesar Pathian a si a titer khawh ti hna lo kan ti si ahcun a nungmi Bawi Jesuh Pathian a si ti fiang an fiang tuk cang i an nunnak ah number pakhatnak bik an chiah i Jesuh cah zumh awk tlak loin nunnak cu thih khan rak i thim. Caesar Pathian an ti kho ti lo. Zingce dawtmi u le nau hna, Jesuh Khrih Bawi le Khamhtu a cohlang cangmi hna Caesar Khrih Pathian a si na ti kho na ti peng kho. Ka Bawipa le ka Khamhtu cu Jesuh a si tiah pawmi tipil a ingmi hna Caesar Pathian a si na ti ṭhan ding. Mi nih cun a dawtmi u le nau hna, Caesar Pathian a si ti kan kaan kan au lo nain Pathian duh lonak in kan nun cuahmah mi hi Caesar Pathian a si tiah kan au hi aa khat ti hin thei hna usih. Khoika ram, khoika hmun kan phak nak hmanh ah kan Pathian nih a duh lomi thil kan hngal ko nain kan tuah peng ko ahcun Caesar cu Pathian a si tiah kan au hi aa khat aa khat ti hi zumtu hna philh hna hlah usih law Zei bantuk dirhmun kan dir zongah, zei thil kan tuah lai te zongah, cu kan tuah dingmi te cu lih a si i miaknak tampi a chuakpi ko zongah Bawipa a ngaihchiattertu a si ahcun rak ngol ko hna usih law, i sum ko hna usih law, zei bantuk in zatlaknak le harnak a si ko zongah kan Pathian nih a lawmhmi a si ahcun rak i thim ko hna usih. Kan i thim lio ahcun harnak le mitthli tlaknak si ko lai nain a donghnak ahcun a dong ti lomi a run a huimi le lawmhnak in kan ngaihchiatnak a kan thleng i kan zumhnak a partertu cu cungnung bik kan Pathian si ko lai ti tuzing caan ah langhter le chim ka duhmi si. Cucaah cun pei Peter nih ti cu hi ruangah hin tuar khawh lo zawtnak zong kan din ve. Cu cung i Bawipa ca zumh awk tlak tein kan dir ko a si ahcun an hmai a kan hmuhter i ṭhanchonak upatnak cu lam a kan hruaitu cu kan Pathian si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bantuk zumhfehnak cungah kan nunnak karhlang dingah Bawipa nih a kan sawm i nihin ni ah kan nun a kan cawnpiak cuahmah. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, sifahnak in dingmi hi bia chung a si lai. Zumtu a cheukhat cu thong ah a thlak hna lai. Thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein nung nunnak sung chin laksawng kan pek lai a timi hi ni hra chung a timi hi ni khat ni hnih thum ti a si lo. Ni hra cu a tlawm tuk. Nikhat te nih ti khi biathlam nih a chim duhmi si lo. Siangpahrang pahra zeitiang dah an uk, zeitiang dah an ṭuan ti kan hngal lo nain cu siangpahrang uknak a thiami tangah thihnak zong nih na cungah an phan ko seh. Hrimnak zong nih na cungah in phan ko seh. Thih tiangin ka cungah zumh awk tlak tein na nun ko a si ahcun nunnak sui luchin laksawng cu kan pek hrimhrim ko lai tiah a kan titu hi zumh awk tlak a mi hna sin ai phuang i zumh awk tlak a mi hna a kaltak bal lotu cungnung bik kan Pathian a si ti kha tuzing caan ah kan dihlak te thei ko hna usih tiah sawm kan duh hna. Cucaah biathlam chan ah Nero uknak tangah Khrihfa zeitluk dah an tuar? Zeitluk in dah siamnak an in? Cu Nero uknak tangah cun Pathian a zumtu vialte Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah a cohlangmi vialte an hnulei ah an kut an leh hna i cu zum lotu vialte nih puai tuahnak ding caah mual le karawn ah tung an bunh i a kam ah khan zumtu paohpaoh an hnulei an kut an leh hna i cu ahcun tung ahcun an hrin hna i petrol an tuah hna i an tuah hna i zum lotu hna nih zumtu a kami petrol an tuahmi a ceumi bangin lente an rak i celh. Siangpahrang Nero nih rawl oikhat ei ah hin a pawngah tung pathum a bunh i Khrihfa kha an nu le a kut a leh hna i petrol a tuah hna i rawl voikhat ei ah hin minung pathum a khangh. Hei tuak hmanh u. Hei tuak hmanh u. Ni nih a lam cuahmah i kai lawm cuahmah tiah Pathian a thangṭhatmi hna hlan lio hremnak nih kan tawng ve sehlaw sungh kan tla kho ngai hnga. A kan khangh lai, kan hngawng a kan lek lai an ti cuahmah ko zongah Pathian cah zumh awk tlak lo in nunnak cun Bawipa cah hngawng le an rak i thim. Nan caan ah zumtu nu le pa nangmah le keimah zong Pathian duh lo ning in runruai nak cha cun Pathian duh duhnak kawl bu tein zumh awk tlak nunnak he sifah i thim deuh ko hna usih. Pathian duh lo ning in nun cuahmah i rum i pawkhimnak cha cun Pathian duhnak kawl in zumh awk tlak tein harnak a thim i pawṭam hi kan nunnak a thim deuh ko hna usih. A dong ti lomi thluachuahnak le lawmhnak kan tinconak a si ko lai ti kha tusin caan ah thawngṭha in thazaang pek kan duh hna si. Evangelist pastor thawk in nu le pa zumtu Khrihfa upa nu upa vialte hna thlarau mi na fa vialte hna thawngṭha zumh awk kan tlak maw? Nu kong pa kong ah teh zumh awk kan tlak maw? Vawleicung sipuai kan tuahnak kan thil tuahnak ah teh zumh awk kan tlak maw? Pathian sinah hawikom sinah bia kan kamnak ah teh zumh awk kan tlak maw? Harnak puichin vansan ah kan tonmi ah kan Pathian caah zumh awk kan tlak maw? Ka fapa kan cawnpiaknak hi philh hlah. Na lung nih ka nawlbia cu i cinken ko hna seh. Zeicahtiah nunsaunak le chansaunak le duhdim nunnawknak cu an pek lai. Felnak le zumh awknak mi sinak kan chuahter hna lai. Na hngawng ah i ngat hna law na lungtlam cu i kir hna. Cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak cu na hmuh lai. Sui a rawk khomi sui hmanh mei ah ngetsak a hau. Sui nakin a let tampi in a sunglawi bikmi nan zumhnak cu suak lak in a in khawh nakhnga ngetsak a hau ve. Jesuh Khrih a langhmi ahcun thangṭhatnak le upatnak le zungzal sunparnak cu nan hmuh ko lai tiah Pathian bia nih a kan kamhmi te hi nifatin kan nunnak i nunpi hna usih law zumh awk tlak sinak nun hi kan thuam ah zumh awk tlak sinak nun hi kan thuam ah hman in Jesuh Khrih hi kan zapei bik le kan hlawhtlonak lawng Pathian thangṭhat loin zumh awk tlak sinak nun he biakinn chungin biakinn leng in hmun kip ka kip kan kalnak vial ah kan Pathian thangṭhat a pe sunpar a pe i a muisam a langhtertu zumtu fanu fapa si cio ko hna usih tiah tuzing caan ah thawngṭha in thazaang pek le sawm kan duh hna si. Kan Pathian nih kan dihlak caah a ṭha bik in thluachuahnak kan pek te ko seh. Tuzing caan ah a biakinn thiang ah ra in Bawipa a thangṭhatmi fanu fapa vialte kan dihlak cungah hin a hmun zungzalmi kan Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he lamhruai umpinak cu atu in a zungzal dong loin hmun camcin ko seh.